Ka ko ia te ne kītaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko e tokotaha ia te ne moʻui. Ko e meʻa ki he ʻaho ko ia mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai, ʻio, pe ko e kau ʻāngelo ʻi he langi, pea naʻa mo e ʻAlo ʻoku ʻikai, ngata pē ʻi he Tamai tokotaha. Ko e polokalama teuteuʻi ʻo Tonga mo māmani ke mateuteu ki he toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga, ko e ʻOtua ʻoku lotu mo tauhi ki ai ʻa Tonga kotoa. Tapu pea mo ʻEne ʻAfio Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu pea mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo Pilinisi ʻAta, Pilinisi Tungī, Pilinisi Tuʻipelehake, kae ʻumaʻā Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, mo e houʻeiki e fonua. Tapu pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu pea mo e ʻEiki Sea e Fale Alea ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā e kau taki kotoa pē ʻo e Puleʻanga mo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu pea mo e ʻEiki Palesiteni e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā ʻAhio. Tapu pea mo e ʻEiki Kātinali Mafi, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē ʻo e ʻOtu Tonga ni. Tapu atu foki ki he tangataʻifonua mo e fifineʻifonua ʻo Tonga, haʻa tauhifonua mo haʻa matāpule, kae ʻumaʻā e talavou mo e finemui, mo e Tonga kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e polokalama ni. Ko e polokalama makehe ʻoku fakahoko atu ʻi he houa ko eni, ko e polokalama mei he kau lotu hūfia ko ia ʻo e fonua, ʻi he vīsone kuo tuku mai ʻe he ʻEiki ki Tonga ni, ke teuteuʻi ʻa Tonga, pea ke teuteuʻi pea mo māmani kātoa ki he toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he polokalama ni, ʻoku ou kau fakataha ai pea mo Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, ko e Palesiteni Ako ia e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ko e Tokoni Sea ia ʻo e lotu hūfia fakafonua ʻa Tonga, ʻa ia ʻoku sea ai e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Koeʻuhi ko e fekau kuo tuku mai ʻe he ʻEiki kiate kimautolu ʻa e kau lotu hūfia ʻo e fonua, pea mo e Kalisitiane kotoa pē ʻi Tonga, ke tau mateuteu, he kuo vave ke toe foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole heni ki he faifekau ke ne kamata ʻaki muʻa ʻetau polokalama haʻatau lotu. Pea ka hili ko ia, tau toki hokohoko atu. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ka ko e ʻOtua aoniu, pule fakaleveleva, pea ko e ʻOtua ʻo Tonga. Mau fakafetaʻi lahi he faingamālie ʻoku mau maʻu ke fakahoko atu ki Tonga kotoa, pea ki he Tonga kotoa pē ʻi māmani, pea ki māmani kotoa pē, ʻa e mahuʻinga lahi ke mau mateuteu telia hoʻo toe hāʻele mai. ʻOku mau fakafetaʻi, pea mau tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio. Hangē pē ko hoʻo tala, mou fai loto tō, mo mou fai e meʻa ʻoku mou malava, pea ko au te u hanga ʻo fakahoko mo fakaaʻu ʻa e vīsone kuo foaki atu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau lotu ia he houa ko eni, mau fakafetaʻi atu, fakamālō ʻi hoʻo tuku mai e vīsone ko eni maʻa Tonga, maʻa e Tonga kotoa pē ke tuʻu hake ʻo teuteu ke talitali e ʻAfiona ʻi hoʻo toe hāʻele mai. Ko kimautolu, ʻOtua Māfimafi, kuo ʻosi ʻomi homau tala, ko e ʻOtua mo Tonga, ko e tofiʻa ia ʻo Tonga. ʻOku muʻomuʻa ʻa hoʻo ʻAfio, mau molomolo muivaʻe atu ke tali hoʻo fekau, pea mau fai ʻemau moʻui ke mau fakahōifua ki hoʻo ʻAfio. Ko e fekau mahuʻinga lahi eni kuo ke tuku mai maʻa kimautolu, pea ʻoku mau lotu atu, ʻOtua Māfimafi, taki pē koe e fononga, ʻomi e lea, ʻomi e tala, ʻinasi kotoa pē Tonga, pea ke mau lava ʻo fakaaʻu atu ʻa e fekau ko eni ki māmani kotoa ʻoku mahuʻinga ke mau poto ʻi he teuteu telia hoʻo hoko mai. Pea mau fakafetaʻi lahi ʻo tuku kolōlia. Tekaki atu e polokalama ni, mau ʻinasi kotoa pē ai ʻa e Tonga kotoa pē. Pea ʻoku mau lotu ia pea mo e hūfia mo e kole ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau ʻEiki pea mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e tala fakatapu ē kuo aofaki, pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e polokalama ʻo e pongipongi ko eni, ko e polokalama ia ʻo hono teuteuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā māmani kātoa, ke tau mateuteu ki he toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e fiefia ʻi he faingamālie ʻo e pongipongi ko eni, kau fakataha pea mo e faifekau, Toketā Meleʻana Puloka, ʻi he lotu kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ni, ʻa e fakaʻamu ko ia ke tau mateuteu ʻa Tonga kotoa pē. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai hotau fatongia ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua, ʻo fakatatau ki heʻene folofola, ke tau teuteuʻi ʻa Tonga pea mo māmani kātoa ki he toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e polokalama ni, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia ki ha siasi, ka ʻoku aʻu atu ʻa e polokalama ni ʻi he taumuʻa ke aʻusia ʻe he Tonga kotoa pē ʻa e fakapapauʻi ʻa honau fakamoʻui. Ke fakapapauʻi ʻoku fai ʻa e kovinānite pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakapapauʻi ʻoku māʻoniʻoni ʻa e Tonga kotoa pē, fakafou ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, kae lava ai ke tau aʻusia ʻa e moʻui mateuteu ki haʻane toe hāʻele mai. Ko ia he faingamālie ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e fiefia mo fakahoko atu ʻa e polokalama ʻo e pongipongi ni. Faifekau Toketā Meleʻana Puloka, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi he faingamālie ʻo e houa ko eni, koeʻuhi ko siʻotau kāinga Tonga ʻoku nau meʻa mai ki he fakamafola ko eni, ʻo ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni, kae pehē foki kiate kinautolu siʻotau kāinga Tonga ʻoku nau meʻa mai mei he ʻotu muli na, mo e tapa kotoa pē ʻo e kolope. Ko e ʻaho 20 eni ʻo Nōvema ʻo e 2020, pea ko e ʻaho mahuʻinga eni ki Tonga ni kotoa ʻi he hisitōlia ʻo e fonua ni. Ko e ʻaho eni, pe ko e pongipongi eni, naʻe fai ai ʻa e tuku fonua ʻa ʻEne ʻAfio, Tama ko Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻi he ʻaho 20 ʻo Nōvema ʻo e taʻu 1839. Ko e pongipongi ni, ko e ʻaho 20 eni ʻo Nōvema ʻo e taʻu 2020. Ko e fakaʻamu pē faingamālie ko eni, faifekau, ʻoatu muʻa kiate koe, fai ange muʻa haʻo vahevahe ki he fekau pea mo e vīsone ko eni, ʻo e mahuʻinga ko ia ke mateuteu ʻa Tonga mo māmani kātoa ki he toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki. Ko e fakakaukau mo e akonaki fakatohitapu mo e fekau ʻoku tuʻutuʻuni pē ia ʻe Sīsū ʻi he Tohi Tapu, kimuʻa ko ia heʻene hāʻele hake ki he langi, ke tau mateuteu, he ko ʻene ʻalu kae toe foki mai. Faingamālie ko eni, faifekau, ʻoatu ʻa e faingamālie ko eni, fai ange muʻa haʻo lave ki he mahuʻinga ko ia ʻo e polokalama mo e fekau fakahoko he pongipongi ko eni. Mālō. Fakamālō lahi ʻa taupito Faifekau Penisimani Tonga, pea ʻoku ou fiefia ke tau hanga ʻo fakaaʻu atu ʻa e vīsone, pe ko e fekau kuo ʻomi ʻe he ʻEiki maʻa e kau lotu hūfia ʻo e fonua, ke ʻinasi ai e taha kotoa pē pea tau ngāue fakataha ʻa e Tonga kotoa, ke fakahoko ʻa e fakaʻamu pe ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua, ke ʻoua ʻe ʻauha ha tangata pe ko ha fefine ʻi he tautea taʻengata, pe ko e ano afi ʻo heli. Fiemaʻu ke moʻui ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ʻo aʻusia e moʻui taʻengata. Penisimani, ʻoku ou tui ʻoku makatuʻunga ha mahuʻinga mālie ʻa e vīsone ko eni kuo ʻomi ki he kau lotu hūfia ʻo Tonga, ke fai ha tokanga ki he folofola ʻi he tohi Fakamaau, ʻi he tohi Fakahā, kātaki, tohi Fakahā, ko e vahe hono 20, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi veesi ko eni ʻoku pehē: Pea u vakai, ha fuʻu taloni hinehina, pea mo ia naʻe ʻafio ai, ʻa ia naʻe hola mei hono fofonga ʻa māmani mo langi, mo e langi, pea naʻe ʻikai ʻilo hana poto. Pea u vakai ʻa e pekia, ʻa e lalahi, mo e iiki, ʻoku nau tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea naʻe folahi ʻa e ngaahi tohi, pea naʻe folahi ʻa e tohi ʻe taha, ʻa ia ko e tohi ʻo e moʻui. Pea naʻe fakamaau ʻa e pekia, ʻa e pekia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu ʻi he ngaahi tohi, ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Pea naʻe tukuange ʻe he tahi mo e pekia naʻe ʻi ai, pea mo mate foki, ʻa Hētesi, naʻa na tukuange ʻa e pekia naʻe ʻiate kinaua. Pea naʻe fakamaau kinautolu takitaha ʻo fakatatau ki heʻenau ngāue. Pea naʻe lī ʻa mate mo Hētesi ki he ano afi. Ko eni ia ʻa e mate ʻanga ua, ko e ano afi. Pea ʻilonga ʻa ia naʻe ʻikai ʻiloa hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ne lī ki he ano afi. Ko e taha eni ʻi he ngaahi moʻoni fakafolofola ʻoku pau ke ne hanga ia ʻo tataki mo fakamanatu ki he Kalisitiane kotoa pē, mo e tangata mo e fefine kotoa pē. Ko e aofangatuku e moʻui ko eni, ʻoku ʻi ai e fakamaau. Fakamaau ko ia ʻoku fai ia ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko ē naʻe tomuʻa hifo mai, ʻuluaki hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke mahino ʻe lava e taha kotoa pē, tangata mo e fefine kotoa pē, kuo hoko mai ʻi he tatau ʻo e ʻOtua, ʻo fakamoʻui mei heʻene angahala, koeʻuhi kae ne aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e folofola ko eni naʻa ku lave atu ki ai, hā mahino pē ai ʻa e meʻa ko ē hoko ʻi he ikuʻanga ʻo e moʻui ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē. Penisimani, kapau ʻe ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau huhū, hā e ʻuhinga ʻoku tau fakakaukau ai ke fai ʻa e polokalama ko eni, ʻosi ko ia ʻoku lahi e ngaahi meʻa lelei nai mo fakafiefia ʻi he māmani ko eni, ke tau tokanga ange ki ai. Ko e tali ki ai, Penisimani, ko Sīsū Kalaisi pē. Naʻa ne folofola ʻia Mātiu 24 mo e 25, talamai, talaange ki he kau ako, mou tokanga, ʻā ʻo leʻo mo lotu, koeʻuhi he ʻikai te mou ʻilo ʻa e taimi ʻe toe hoko mai ai ʻa e Fānautama ʻa Tangata, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e hoko mai ko eni ia ko e fakamaau. ʻA ia ko e ʻuluaki hoko mai, ke lava e tangata mo e fefine kotoa pē ʻo tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tali ko eni ko e fai kovinānite mo Sīsū. Ko e foaki ʻa e moʻui kia Sīsū, ke ne hoko ia ko e tataki, hoko ia ko e pule ʻi he moʻui. Ke malava ʻa e teuteuʻi ko eni ki he ʻaho fakaʻosi ʻoku fai ai ʻa e fakamaau. Hangē ko ē naʻa tau lave ki ai ʻi he folofola, ʻoku talamai ko e taha kotoa pē. Pea ko e ʻaho ko ē ʻe hoko mai ai ʻa Sīsū, ʻe feinga māmani ia ke hola ʻo toi, ka ʻoku ʻikai ke lava ia. Ko e taha kotoa pē kuo pekia, mo e taha kotoa pē ʻoku kei laumālie ʻi he hāʻele mai ko eni ʻa e ʻEiki, ʻoku pau ke tau tuʻu kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki, pea fai hotau fakamaau. Pea hangē ko ē kuo lau ki ai e folofola, ko ʻetau ngāue kotoa pē, kotoa pē he māmani, ʻoku ʻosi hiki ia ʻi he ngaahi tohi. Ngaahi tohi ʻo e ngāue ʻa e taha kotokotoa pē. ʻEtau ngāue kotoa pē he māmani, he koeʻuhi ko ia ʻe fai ʻaki hotau fakamaau. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e tohi ʻe taha, ko e tohi ʻo e moʻui. Ko e tohi ko eni ʻo e moʻui, ʻilonga pē ha taha ʻoku ne fai kovinānite mo Sīsū, ʻoku ne fakaafeʻi ʻa Sīsū ki heʻene moʻui, ke hoko ʻa Sīsū ko e taki ʻene moʻui, pea ʻinasi ai ʻi he fakamolemoleʻi ʻene angahala kotokotoa pē. Ko e tokotaha ko ia ʻoku hiki hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Pea talamai leva, ko kinautolu ko ē ʻe ʻikai ke maʻu honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ʻoku tautea taʻengata kinautolu. ʻOku talamai ʻoku lī kinautolu ia ki he ano afi. Faifekau, ʻoku ou ʻosi fanongo pē ʻi he tokolahi ʻoku nau pehē, ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku ʻi ai e heli, pea ʻoku ʻi ai e ano afi. Ko e makatuʻunga ʻo e fekau ko eni, makatuʻunga pē folofola ʻa e ʻOtua. Pea moʻoni pē ia, kapau ko ha taha ia ʻoku ʻikai ke tui ia ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e fili ia ʻaʻana ke taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e folofola ko eni, ko e tui ko ē ʻa e lotu hūfia, pea mo e kau Kalisitiane ʻoku nau tui ko e folofola, ko e maʻuʻanga tala ia ʻo e moʻui pea mo e mate, ʻoku makatuʻunga ai ʻa e taukave ko eni, pea mo e fakapapau ko e moʻoni ia. ʻoku ʻi ai e vīsone ke tala ki Tonga ni ke nau mateuteu. Pea ʻoku hangē ko ē ko hoʻo fakafeʻiloaki Penisimani, ko e hā nai e ʻuhinga ʻo e meʻa vīsone ko eni ki Tonga ni? Lahi pē ngaahi fonua, pea lahi pē pea mo e kakai tui mo e kakai Kalisitiane ngaahi feituʻu kehekehe. Ka naʻa ko e ʻuhinga ia naʻe foaki ai kitautolu ʻe hotau tuʻi ke hoko ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne maluʻi hotau fonua, pea tau hoko kitautolu ko e kakai fakahōifua kiate ia. ʻOku ou tui ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e ʻomi e vīsone mahuʻinga ko eni ki Tonga ni. Tala mai ke tau teuteuʻi ʻa Tonga ni, pea ʻalu atu ʻa Tonga ni ʻo teuteuʻi ʻa māmani. Penisimani, ko e taʻu eni ia ʻe 11 ʻa e maʻu ʻe he kau lotu hūfia ʻa e vīsone ko eni. Ka naʻe hangē ko ē naʻa mau pehē ko ē, ʻoku moʻoni nai eni, ʻoku tonu nai eni, pe ʻikai. Pea naʻe fai ki ai e lotu. Lotu lahi. Talu ia pea mei he 2011. Ko e toki taʻu ko eni kuo mau fakapapauʻi. Pea naʻe ʻuhinga ʻa e tokanga makehe mo e fakaongo makehe ʻa e lotu hūfia ki he ʻOtua koeʻuhi ko e vīsone ko eni. Koeʻuhi ko e tō mai ko eni ʻa e fuʻu mahaki fakaʻauha ko eni, ʻo e Kōviti-19. Toe lea e ʻEiki kiate kimautolu kau lotu hūfia, pau ke mou tuʻu ʻo tala, pea mou tuʻu ʻo teuteuʻi ʻa Tonga ni. ʻOku vave ʻeku foki atu. Pea kuo pau ke mateuteu pea ʻilo ʻe he Tonga kotoa pē ʻoku ʻikai finangalo e ʻOtua ke ʻauha ha taha. He kuo ʻosi foaki mai ʻa moutolu kiate au ke u tauhi. Pea kuo pau ke mou tala, fakamanatu ki he kakai, ʻoku ʻikai ko e ikuʻanga ʻa māmani. Ko e ikuʻanga ʻoku totonu ke nofo langi ʻa e Tonga kotoa pē. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko māmani kātoa. Telia naʻa tau fakakaukau kuo hū mataniu ʻapē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻikai. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ke ʻinasi e taha kotoa pē, hono fakamoʻui hono laumālie, pea ʻoua ʻe aʻu ki he ʻauha taʻengata. Pea ʻoku tohi ia, ʻoku tohi ia ʻi he tohi ʻo e moʻui. Ko e taha kotoa pē kuo ne tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻosi tohi hono hingoa ʻaʻana ʻi he tohi ʻo e moʻui. Penisimani, ka ko e ʻuhinga lahi ʻo e ngāue ko eni kuo fai, tau fai ko eni ʻi he lotu hūfia, ko e fakapapauʻi ʻoku fononga e tokotaha ko ia kuo ne tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fononga pea mo Sīsū. Fononga ʻo fakaongoongo kia Sīsū. Ko e fononga ko ia fakaongoongo kia Sīsū, ko kinautolu pē ia ʻoku tuʻu honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, pea aʻu ki he ʻaho ko ē fakamaau, ʻoku nau hao ʻo maʻu e moʻui taʻengata. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau pehē mo nau fakakaukau, ko ʻenau tali ʻEiki ʻosi lotu pē kinautolu ʻo fakaafeʻi ʻa Sīsū. Pea ʻosi ko ia, pea nau faʻiteliha pē kinautolu ki heʻenau moʻui. ʻOku ʻikai ke nau feongoi kinautolu mo Sīsū. ʻOku ou tui pē Penisimani ʻoku ke meaʻi lelei pē ʻa e folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu te nau tuʻu mai, pea nau tala mai, ko kimautolu naʻa mau palōfisai ʻi ho huafa, naʻa mau fakamoʻui mahaki, naʻa mau fanongonongo ʻa ho ongoongolelei. Pea pehē mai ʻa Sīsū, ʻalu kimoutolu, ʻoku ʻikai te u ʻilo kimoutolu. Kae ʻosi ko ia, naʻa nau ʻosi fakaafeʻi ʻa Sīsū. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga lahi ia ʻo e polokalama ko eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi teuteu makehe, ʻa e kiʻi teuteu, ko e kiʻi tohi kuo faʻu ʻe heʻetau lotu hūfia. Ko e toʻo e ngaahi folofola ke teuteuʻi makehe ʻaki, ke fakapapauʻi ko ʻetau tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau fononga he tui. Fononga ʻi he tui, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ia ʻi heʻetau fakapapauʻi ko Sīsū ʻoku ne tuʻutuʻuni, pea ʻoku te feongoi mo ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko ʻete moʻui ʻoku te fakaongoongo kiate ia. Ko ʻete ʻā pē ʻo fakaongoongo kiate ia. Ko e hā hoʻo polokalama kiate au ʻi he ʻaho ni? Pea te hūfia ia ke te ongoʻi ʻoku te moʻui fakaongoongo he foʻi miniti kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, he ʻoku ʻi ai ʻa ʻene fekau. Ko e potu folofola ʻoku ou lave ki ai, ʻa Mātiu, kamata pē mei he 19 ʻo aʻu ki he 25. Ko e ngaahi folofola ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, felāveʻi pea mo e moʻui ko ē ʻoku aʻusia e moʻui taʻengata. Ko kinautolu ko ē te nau fononga pē nautolu ʻo fakakaukauʻi pē ʻa e meʻa ke nau fai maʻa Sīsū, ko ia ia. ʻOku pau ke nau fononga kinautolu ʻi he tui mo e fakaongoongo kakato ki he Laumālie ʻo Sīsū naʻa ne tuku mai ke tau ō ʻo fai ʻaki ʻene ngāue. Pea ʻoku kau foki Penisimani, ʻikai ke ngata pē ia ʻi he malangaʻi ʻa e ongoongolelei. Malangaʻi ke tui ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē, ko e hāʻele mai ʻa Sīsū. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne tali ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke hoko ia ko e tokotaha ʻoku ne fakahinohino mo taki ʻene fononga lolotonga ʻene moʻui ʻi he māmani. Ko e tokotaha ia ʻoku tuʻu hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Kapau ʻe pehē ʻe ha niʻihi, ʻoku tau moʻui tauhi ʻa e lao mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ia nai? ʻIo, ʻoku pau ke tau tauhi mo fai ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke malava ia ʻe he mafai fakaetangata. Kuo pau ke hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau fononga ko ia. Pea fakataha ia mo ʻetau tui. Pea tau ʻamanaki lelei leva ʻe aʻu tau fonua ʻetau fononga. He ʻoku ʻi ai, ko e taha kotoa pē māmani, ʻosi ʻi ai pē ʻa e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. ʻI ai e kakai ʻoku nau fai e ngaahi ngāue ʻi he ngaahi malaʻe ʻoku taku ko e malaʻe ʻe fitu, pe ko e pou ʻe fitu, ʻoku ne hanga ʻo fataki ha sōsaieti. ʻA ia ʻoku ʻuluaki ko e fāmili. Ua atu ki ai ko e siasi. Tolu atu ki ai ko e puleʻanga. Fā atu ki ai ko e mītia. Nima atu ki ai ko e pisinisi. Ono atu ki ai ko e tala, ko ha meʻa ʻoku mahuʻinga ha taha, pea ne hanga ʻo fai koeʻuhi ko hono ui, ko hono talēniti ia. Pea ko hono fitu leva, ko e moʻui ʻa ē ko ē ʻoku fakatapui, koeʻuhi ko e ako ʻoku ne fai. Koeʻuhi ko e ako. ʻA ia, ko e malaʻe ko eni ʻe fitu, Penisimani, ko e ngaahi fitu pē ia ʻi he lau ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi malaʻe kehe. Ko e ngaahi talēniti ia ʻoku tuku mai ʻe he ʻOtua ke ngāueʻi. ʻA ia ko e ngaahi malaʻe kātoa ko eni, kuo pau ke tau ngāue ai. Ka ko e kī, Penisimani, kī ko e fakaongoongo kia Sīsū, pea mo hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ke hoa ʻa ʻetau ngāue ʻoku fai ʻi māmani. He ko e Kalisitiane kotokotoa pē, kuo ne tukulolo ʻene moʻui kia Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻuhinga ia ke ne langa ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi māmani. ʻOku ʻikai ke toe fakataumuʻa kehe ʻene moʻui ʻana. Neongo ʻetau ngaahi malaʻe kehekehe ko eni, ka ʻoku ou tui foki ʻi māmani he ngaahi ʻaho ni, ʻoku tokolahi ʻa e ngaahi puleʻanga ia, Penisimani, nau tapui ʻe nautolu ke ʻoua toe fai e lotu. ʻOku ʻikai ke toe fakangofua heʻenau lao ke ō malangaʻi ʻa e ongoongolelei. ʻOku ʻikai ke fakangofua heʻenau lao ke kau e Tohi Tapu ʻi he ako, pe ko e lao ko ē ʻo ha fonua. Penisimani, ko e mahuʻinga ʻo Tonga kei tuʻu maʻumaʻuluta ʻa e lao ʻo Tonga mo hono konisitūtone. ʻOku pau ke lotu e Tonga, ko e ʻOtua mo e Tonga, ko e tala ia ʻo e fonua. Kuo pau ke muʻomuʻa e ʻOtua, kae molomolo muivaʻe atu ʻa e Tonga. ʻOku ou tui, Penisimani, ko ha fakatoʻotoʻo konga lalahi ia ʻo e vīsone ko eni, mo e ngāue ko eni kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke fakahoko mai ke fai ʻe Tonga ni. Pea ko e Tonga kotokotoa pē ʻoku fakaafe atu ke kau mai, ʻuluaki pē, tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Fakamolemoleʻi ai hoʻo angahala kotokotoa pē. Pea ko e fononga ko ē he tui, kuo pau ke tau lau ʻe tautolu ʻene folofola. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo langa ʻetau tui ʻi he ʻaho kotoa pē, mo tau talangofua ki ai. Pea ko e fononga ko ia, ko e hiki mei he māmani ko eni, hiki ki he ʻapi ʻo e ʻOtua, fai e finangalo ʻo e ʻOtua, pea fononga ai ʻi he tui, kae ʻoua kuo hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui, Penisimani, ko e toʻotoʻo konga lalahi ia ʻo ʻetau kaveinga ko eni ki he vīsone maʻa e fonua, pea ko e vīsone ke ʻinasi ai ʻa māmani kātoa. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e moʻoni, moʻoni e meʻa ʻoku ke meʻa ʻaki, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e mateuteu ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi Tonga ni ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Tonga ʻe ʻalu ki heli. Tau fakaʻamu ia, tatau ai pē pe ko e hā e siasi ʻoku nau kau ki ai. Ko e tui ia ʻa e motuʻa ni, ko e Tonga kotoa pē ia ke ʻalu ki hēvani. Tatau ai pē pe ʻoku siasi hā, ka ʻoku mahuʻinga ia ke ke meaʻi ʻe houʻeiki pea ke laveʻi he Tonga kotoa, ʻoku ʻi ai e founga ia ʻo e mateuteu ko ia ki he toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki. Hangē pē ko ia ʻoku ke meaʻi, Faifekau Meleʻana Puloka, ko e ngaahi ʻaho ni ko e kuonga eni femoʻuekina. Lahi e ngaahi fatongia kehekehe pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai ʻa e tokolahi siʻi kakai hotau fonua ʻoku nau meʻa mai pea mei tuʻapuleʻanga, ʻoku fai ʻa e femoʻuekina koeʻuhi ko e fakahoko fatongia he ngaahi ngāueʻanga ʻoku nau ʻi ai, ko e niʻihi ʻoku nau ngāue ua, ngāue tolu atu pea mo e niʻihi. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau lolotonga meʻa mai pē mei heʻenau ngaahi ngāueʻanga. ʻOku ou fakaʻamu pē Faifekau, koeʻuhi ke toe ʻoatu pē faingamālie, ke toe fai ange muʻa haʻo lave, ko e mateuteu ko eni ke toe hāʻele mai ʻa Sīsū, ʻe malava nai ke teuteu pē ʻa e tokotaha ia ʻoku meʻa mai ki he polokalama ni he feituʻu ʻoku ne ʻi ai, ko e hā nai e fakaikiiki, mo e hā ha toe founga ke toe faingofua ange, ke mahino, hangē ko eni ko e meʻa ʻoku ke meaʻi, tau hiki ko ia mei he puleʻanga ko ia ʻo e māmani ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ia, ʻe ʻikai ke fuʻu loko mahuʻinga mālie kiate kinautolu ʻa e fakakaukau ko ia ʻo hiki fēfē. ʻA ia pea ko e ʻuhinga lolotonga ko eni, ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻoku nau fakakaukau pē, ko ʻetau hiki ko ē mei he puleʻanga ko eni, ko e ʻuhinga ke tau mālōlō, ke tau pekia pea toki hiki ki he puleʻanga ʻo hēvani, pea ʻoku ʻi ai e tokolahi nau tali pē ke toki pekia ha taha, pea nau toki pehē, ko eni kuo ʻi ai e ʻāngelo foʻou ki hēvani, pe ko e heaven has gained another angel. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai ange muʻa haʻo lave, koeʻuhi ʻoku tokolahi e kakai e fonua ʻoku nau meʻa mai, kae ʻumaʻā siʻotau kakai he ʻotu muli, pea mo fakamahuʻingaʻi ai pē foki Faifekau ʻa e tuku fonua ko eni naʻe fai he ʻuluaki fā. Koeʻuhi ko e taʻu eni ʻe 181 ʻi he ʻaho ni, ʻa e kovinānite ko ia naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. Koeʻuhi ʻoku lahi pē e lave ia fekauʻaki pea mo e tuku fonua, ka ko e tokolahi taha ʻoku nau meaʻi e talanoa ko e hisitōlia. Ko e meʻa pē kuo ʻosi. Ka ko e hā nai ʻene felāveʻi ʻa e tuku fonua pea mo e tuʻunga lolotonga ʻoku ʻi ai ʻa hotau fonua he ngaahi ʻaho ni, pea mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai heʻetau fononga ko ē ki he kahaʻu. Pea ʻoku ou mahuʻingaʻia au ai Faifekau koeʻuhi ko e talavou au, ko e toʻu tupu au. ʻOku ou tupu hake he kuonga mo e toʻu tangata ko eni taku ko e kuonga e tekinolosia pea mo e langa fakalakalaka, tupu hake pē ʻi Kolofoʻou ni ʻi Nukuʻalofa ni, ʻo mātā tonu pē ʻa e ngaahi fakalakalaka mo e ngaahi taʻau ko ia ʻo e kuonga ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fai ange muʻa haʻo lave ki he tafaʻaki ko ia, tautautefito ki he mahuʻinga ko ia ʻo e teuteu, ʻa ia ko e hā nai ha founga faingofua ʻe lava ke fai ʻaki ʻa e teuteu, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku nau siʻi meʻa mai mei he ngāueʻanga, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ia, mahalo te nau fakamoʻoni mai, ʻoku faingataʻa ʻaupito pē ke maʻu ha taimi ke lau ai ʻenau folofola, pe ke fai ʻenau teuteu, ko e hā nai e founga lava ke tokoniʻi ʻaki ʻa kinautolu ko eni ʻoku nau meʻa mai. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Penisimani, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito pē ke fai atu ha lave ki he fehuʻi ko eni kuo ke fakahoko mai. ʻE anga fēfē ʻa e hiki. Ka tau pehē ko eni ke hiki pea mei he moʻui ko eni pe ko e puleʻanga ʻo e māmani, ʻo fononga he tui, kae ʻoua kuo aʻusia ʻa e fonua ʻo e talaʻofa nai. ʻOku ou tui kapau te u lave pē ki he foʻi hiki fononga ko ē ʻa e kau ʻIsileli mei ʻIsipite. Ko e fakatātā ʻo ʻIsipite, ko e pule ai ʻa Felo pea mo e tuʻi naʻe ʻikai ke ʻapasia ʻOtua ia. Ka ko e tuʻi ia, pea naʻe maʻu koloa, pea naʻe makehe ʻa e ʻinasi ʻa e kakai naʻe pule ai ʻi he ngaahi meʻa kehekehe pē ʻo e puleʻanga. Ka ko e fakapulipuli ko ē ʻo e nofo ko ē he puleʻanga ko eni ʻa e kakai tui, naʻa nau nofo pōpula. Nofo pōpula. Penisimani, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko māmani, puleʻanga ʻa māmani, ʻoku lolotonga pule ai e tēvolo ia. Hangē pē ko e pule ko ē ʻa Felo ia ko ē ʻi ʻIsipite. ʻOku lolotonga pule ai ʻa e tēvolo ia. He koeʻuhi, naʻe hanga ʻe he ongo mātuʻa, ʻe ʻIvi mo ʻĀtama, ʻe na hanga ko ē ʻo maumauʻi ʻa e lao ʻa e ʻOtua, pea naʻa na tafoki naua talangataʻa. Naʻa na hanga naua ʻo fakaʻatā ʻa e māmani ko ē naʻe tuku mai ke na tauhi ai, tauhi ki he ʻOtua. Naʻa na fakaʻatā ʻo ʻoange ʻa e pule ia kia Sētane. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie pē ʻa e folofola ko ia, ʻa e tala ko ia, ʻi tohi ʻuluaki Sione, pea ko e vahe 5. Tohi ʻuluaki Sione ko e vahe 5, ko e veesi 5, ʻoku tala mai pē ia ai. Ko e kakai ko ē ʻoku ʻi māmani, ʻoku ua, faʻahinga ʻoku ua. Ko kinautolu ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua, pea mo kinautolu ʻoku pule ki ai e fili, pea mo e tēvolo. Ko ia. ʻIo, pea ʻoku ou fakaʻamu pē, Peni, ke ke hanga muʻa ʻo lau mai. ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 1 ki he 5. Ko ia kotoa pē ʻoku tui ko e Mīsaia ʻa Sīsū, kuo fanauʻi ia mei he ʻOtua. Pea ko ia kotoa pē ʻoku ʻofa kiate ia naʻe fanauʻi, ʻoku ne ʻofa foki kiate ia kuo fanauʻi mei heʻene ʻAfio. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau ʻilo ai ʻoku tau ʻofa ki he fānau ʻa e ʻOtua, ʻo ka tau ka ʻofa ki he ʻOtua mo fai ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Ko eni ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ʻetau tauhi ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, koeʻuhi ko ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he ʻOtua, ʻoku ne ikuna ʻa māmani. Pea ko eni ʻa e foʻi ikuna naʻa ne ikuna ʻa māmani, ʻa ʻetau tui. Ko hai ia ʻoku ne ikuna ʻa māmani? ʻIkai ko ia pē ʻoku ne tui ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua? Ko ia. ʻOku tala mai ko ia pē ko ē ʻoku ne ikuna ʻa māmani, ʻa ia pē ko ē ʻoku tui ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ai, Penisimani, ka ko e ʻuhinga, ko e ikuna ko ia, ko e tokotaha ʻoku tau. ʻOku tokotaha ia ʻoku tau, pea ko e tau ko ia, ʻoku ʻikai ke lava ia, he ʻikai ke lava ia ʻe he mafai fakaetangata, ke ne lava ʻo ikuna, kapau ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe talaange ʻe Sīsū ki he kau ako, ʻoua leva te mou ō ʻo fai ʻeku ngāue. Ka mou talitali pē kae lele ke hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻi heʻene lava ko ē hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, te mou maʻu ivi leva, pea mo maʻu mafai, ke mou ō atu. Koeʻuhi, he ʻoku pule foki ʻa e tēvolo ia ʻi he māmani ko eni. ʻOku pule ia ai. Ko kinautolu pē ko ē ʻoku nau maʻu ʻa e ʻEiki, ko kinautolu ia pea mo fakaongoongo ki ai. Ko e ʻuhinga ko e hiki ko ē naʻa ku lave ki ai, Penisimani. Ko e hiki ʻa e loto. ʻA ia ko e loto, ko e mahuʻinga taha ia. Ko hai ʻoku pule ʻi he loto? ʻA ia neongo pē lolotonga ʻete moʻui he māmani, ʻoku lava lelei pē ke pule ʻa e ʻEiki ʻi hoto loto. ʻAki ʻete fakaʻatā, pea ko e fakaʻatā ko ē ko e fakaongoongo. Fakaongoongo fakaminiti ki ai. Ke pule ʻEiki. Hangē ko eni, Penisimani, ko e kiʻi fakatātā pē eni te u tala atu. ʻI he efiafi ko ē ʻaneafi, naʻa ku fakaʻamu ke u ʻalu ʻo ʻaʻahi ki he falemahaki, ki he tokotaha ʻoku puke ai. Pea tala mai, pea u teʻeki ke u ʻalu au ia. ʻOku talatala mai tokotaha mei ai, ʻoku sai pē tokotaha ko eni. ʻOku sai pē ia. Pea ko ʻeku ongoʻi ko ē ke u nofo pē au ʻo te u ʻalu. Pea ko e fakaongoongo au ki he ʻEiki. Talaange, ʻEiki, ʻoku ou ongoʻi au ʻoku ou helaʻia. Mahalo ʻoku sai ke u nofo pē au ʻo te u ʻalu ki he falemahaki. Ka lea ʻa e ʻEiki kiate au, ʻalu. ʻAlu pē koe ki he falemahaki. Pea u lele atu ki he falemahaki. ʻO ʻalu ʻo vakai tokotaha ko eni. ʻAlu ʻo tau ngali faingamālie pē tokotaha ko eni. Kae lea ʻa e ʻEiki kiate au, tala mai, hanga ʻo kapusi ʻa e laumālie ʻo e mate mo e laumālie mahaki ʻi he falemahaki. Pea u tuʻu ai pē ai ʻo fai lotu, kapusi ʻa e laumālie mate mo e laumālie ʻo e mahaki mei he falemahaki, mo e loki ko ē naʻe ʻi ai e tokotaha ko eni. Pea u ongoʻi leva ʻa e fiefia. Penisimani, ko e kiʻi fakatātā mahino ia ʻo e hiki. Ko e hiki ko e pule ʻa e ʻEiki ʻi hoto loto. ʻOku ʻikai ke toe pule kakano, pe ko e tēvolo. ʻOku ʻi ai meʻa ʻe tolu, Penisimani, tau fepaki mo ia he fononga ko ē he māmani ko eni. Ko e ʻuluaki pē ko hotau natula kakano. He ʻoku kei ʻi ai pē foki ia. Hotau natula kakano, pe ko e natula angahala. ʻA e feinga ko ē ke fai ki hotau loto. Ua ki ai, ko māmani. Ko māmani pea mo e ngaahi meʻa ko ē, ʻa ia naʻa ke Fakamatala mai ki ai ʻe Penisimani, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo uesia, pea ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tataki ʻete moʻui. Hangē pē ko e femoʻuekina ʻetau ngaahi ngāue, ka ʻikai ko ē ke tau lava tautolu ʻo fakaongo ki he ʻEiki fakaminiti. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e fili, ko e tēvolo. Foʻi mata tolu ʻenau tuʻu. Ko e ʻā pē ʻata he pongipongi, ʻoku nau vakavakai mai ha faingamālie. Hangē pē ko e folofola ko ē, ʻoku tala pē ʻe Paula, mou tokanga, he ko homou fili ko e tēvolo. ʻOku ne ʻalu fano holo ʻo kumi ha taha ke mātuʻaki folo. Ko e kumi ha taha ʻoku ʻikai ke na kau. Kumi ha taha ke ne hanga ʻe ia ʻo fakalotosiʻi, ke ne hanga ʻe ia ʻo tataki ke ʻoua ʻe fai e meʻa ko ē ʻa e ʻEiki. He koeʻuhi ko ʻetau fai ko ē ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki he miniti kotoa pē, ko ʻetau langa hono puleʻanga ʻi he māmani. Penisimani, ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke fai fakalotolahi ki ai. ʻOsi tala mai pē ʻe Sīsū, ko e ʻekonōmika, ko e meʻa ko ē, ko e vala, ko e meʻatokoni, ʻa e meʻa ko ē ʻoku pau ko ē ke mou maʻu ʻi he moʻui ko eni, ko e kī ki ai, mou fuofua kumi ki hoku puleʻanga pea mo ʻene māʻoniʻoni. Pea te u tānaki atu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mou fiemaʻu ʻi he māmani ko eni. ʻOku ou tui Penisimani ko e taimi lahi naʻa ta fononga mai pē ai, pea ko au ʻoku ou taʻu lahi ange ʻaupito ʻiate koe. Fononga mai pē au. Maʻu lotu pē au. ʻAlu pē au ki he ngaahi polokalama. Pea u hoko ko e fefine malanga, pea u aʻu ʻo faifekau. Ka u toki fakatokangaʻi hake, ko e ngaahi taimi kātoa ko ē ʻoku kei nofo pē au, tali pē ʻa Sīsū, ka u kei nofo pē he māmani ko eni. ʻA ia ko e ʻuhinga e nofo māmani ko eni, kei pule pē hoku loto, ke u fai pē ʻa e meʻa ʻoku ou fiemālie ki ai. Pe ko hoku loto fakaetangata pē, ʻa ia ko hoku natula fie fai ki hoku loto. Fai pē au ki ha meʻa pē ʻoku hoko he māmani, meʻa ʻoku uki mai ke u ʻalu ʻo fai. Tuku kātoa, ʻikai ke u fakaongo au ki he ʻEiki. Tuku kātoa e meʻa ko ia. Tuku kātoa e meʻa ia ko ē ʻa e ʻEiki, ka u ʻalu ʻo fai e meʻa ʻoku hoko he māmani, pe ko e meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga. Pea ko e tolu leva, mahuʻinga mālie pē kiate au, ko Sētane. Lava pē ʻe Sētane ʻo ngāue mai ʻi ha tafaʻaki ke ui ke taʻofi. Manatuʻi ko Sētane ia, ʻe Penisimani, talu pē ko e hinga ʻa e ongo ʻuluaki mātuʻa ʻi Ketisemani, ʻi Palataisi, ʻoku kei fai pē ʻe Sētane e meʻa ko ē he ʻaho ni. Ko ʻene fakafepakiʻi ko ē ʻOtua, ʻoku fai ʻe he kakai tui. Pea ko ia ko e meʻa ʻoku pau ke ʻa e Kalisitiane, pea ko e poini hono ua ʻoku ou fakaʻamu ki ai. ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻene ʻā pē ʻo fakaongoongo ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e hā ʻeku meʻa ʻoku fai he miniti kotoa pē. Pea ʻikai ke ngata ai, kae tui mo e teunga tau. ʻOku ou tui pē Penisimani ʻoku ke ʻosi hanga pē ʻo fakatokangaʻi ʻa ʻEfesō vahe 5, ko e tui e teunga tau. Te ʻā pē ʻo tui e teunga tau. Konga kehekehe e teunga tau. Tala mai ko e tatā, ko e tatā ia ʻo e maluʻi, ke maluʻi hoto ʻatamai. Telia ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa e fili, pe ko e fakakaukau pē ʻa ʻata, ʻikai ke hoa mo e finangalo ʻo e ʻEiki. Tala mai ke te ʻai e noʻo, ke noʻo. Ko e noʻo, ko e noʻo ia mo e kofu ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku tala mai ke tui e sū, ko e kosipeli, ko e mateuteu, ke ʻalu ʻo talaki e kosipeli, ko e pā, ko e tui. Kapau he ʻikai ke tau mateuteu kitautolu, ʻe ʻaho kotoa pē te tau fepaki, te tau lavea, te tau lotosiʻi kitautolu. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ʻoku tala mai ʻe Paula, ke tau ʻā ʻo tui e teunga tau. ʻA ia ko e ongo meʻa ia ʻe ua, ʻe Penisimani, pea tolu ki ai, ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Tui Penisimani te ke lava koe ʻo te tokoni lahi ange ki he toʻutupu ʻi he ʻaho ni, felāveʻi pea mo e mahuʻinga ke tau lau e folofola. Ke fafanga ʻetau tui ke tupulekina. Pea ko e ʻaho kotoa pē te lau ʻete folofola, ʻosi haʻu pē ai ʻa e tali ʻa e ʻEiki ki he meʻa ke te fai he ʻaho kotoa pē. Fakalotolahi kiate kita. ʻA ia ʻoku ou tui ko e meʻa ko ē ʻe tolu, Penisimani, ko e ngaahi meʻa ia ʻe faingofua pē ʻa ʻete lava ko ē ke te fononga he tui ʻi he ʻaho kotoa pē, pea te hao, pea te fakakaukau ʻoku, tā ko ē ʻoku lava pē. Ko ʻete hanga ʻo foaki ʻete moʻui, ko e meʻa faingataʻa pē he māmani, Penisimani, ko hoto loto. Ko ʻete tuku ange pē ke pule e ʻEiki mo te fakaongoongo ki ai. Fai ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ke te toe fuʻu hela kita kapau ʻoku te foaki ʻete moʻui, tukuange ʻete moʻui ke fai ia mo fakaongoongo ki he ʻEiki. Pea te tui mo e teunga tau, koeʻuhi ko e fili. Pea ko e mahuʻinga ʻaupito, pea te maʻu, pea mo e tala ʻa e folofola, te ne langa ʻete tui. He ko e pau pē ke te tui, ʻikai ke te fai pē ko e lao mo e tuʻutuʻuni, pau ke te tui kita ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi founga ko ia ʻe tolu, pea toki hoko ki ai hangē ko e lave kuo fai ʻoku ʻi ai e tohi, ʻoku ʻosi mate, ʻosi teuteuʻi pē ʻe Lotu Hūfia ke fai e tokoni makehe pē ʻi he kaveinga ko eni ke mateuteu. Hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻosi lahi pē tali ʻa Sīsū he fakakaukau ʻa e Tonga tokolahi. Ka ko e pule ko ē ʻa e ʻEiki mo ʻete fakaongoongo fakaminiti ki he ʻEiki, ko e tokanga ko ē ke tui e teunga tau he ʻaho kotoa pē. Pea ko e meʻa tēpū ʻa e maʻu e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi tolu ko ia, Penisimani, ko e kamataʻanga lelei ia ʻo e hiki mei he māmani ko eni ki he ʻapi ʻo e ʻOtua. Fononga mo e ʻOtua pea langa ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni pē ʻi Tonga ni. Penisimani, ko e kiʻi tali nounou pē ia ʻoku ou fai atu felāveʻi pea mo e mateuteu. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e moʻoni, moʻoni ʻa e meʻa ʻoku ke meʻa ʻaki, ʻa e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko eni, ʻa e founga ʻe lava ke mateuteu ai ha tokotaha ʻoku meʻa mai ki he polokalama ni, ne fakakaukau pe ko e hā nai e founga ʻe fai ʻo e teuteu. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke toe poupou atu pē ki ai, ʻa e moʻoni ko ia ʻa e lave ʻa Sīsū ʻoku pehē, ko e meʻa fakalaumālie, ʻe ʻilo fakalaumālie pē ia. Ia. Ko e meʻa fakakakano, ʻe ʻilo fakakakano pē ia. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi ʻoku fai, ke mahuʻinga ke ʻi ai ha laumālie hoholi, mo fiekaia, mo fieinua ki he māʻoniʻoni. Loto fie fekumi ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ke kamata ʻaki ʻa ʻete vivili mo e fekumi ko ē ki he ʻOtua, pea te fou ai he ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko eni kuo lave atu ki ai e Faifekau. ʻE pau ke tokoni mai e ʻOtua, he ʻikai ke taʻetokoni atu e ʻOtua, ke ne fakamaʻalaʻala atu, fakafou ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE tau pehē ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, kuo pau ke ne hanga ʻe ia ʻo tataki koe ʻi hoʻo ʻunuʻunu ofi atu ki he ʻEiki ʻi he fekumi ke aʻusia ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui. ʻOku ou fakafetaʻi foki ki he ʻEiki, Faifekau, koeʻuhi ko e kuonga ko eni ʻoku tau fononga ai. Ko e kuonga eni ʻoku lahi hono ngaahi pole. Ko ia. Pea ʻoku lave pē foki ʻa e folofola, ngaahi fakaʻilonga ko ē ʻo e kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku ou tui ʻoku kamata pē ke ongoʻi ia ʻe he kau Kalisitiane tokolahi ʻi māmani, ʻa e kamata ke toe mālohi ange ʻa e ngaahi fakatanga, pe ko e fehiʻanekina ʻo kinautolu. ʻOsi talamai pē foki ʻe Sīsū, ʻe fehiʻanekina kitautolu koeʻuhi ko hono huafa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē Faifekau ke te ʻoatu pē faingamālie, te fai ange muʻa haʻo lave, koeʻuhi ko e kuonga faingataʻa ko eni ʻoku tau ʻi ai he ngaahi ʻaho ni, koeʻuhi ko e lahi ko eni ngaahi fakatanga. Koeʻuhi pē naʻe ʻi ai ha niʻihi ia, nau lotu nautolu ia pea ʻikai ke fuʻu loko ʻuhinga kiate kinautolu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lotu ʻa e kole ki he ʻEiki ke taʻofi e ngaahi fakatanga, ka ʻoku toe lahi ange fakatanga mai ia ki heʻene moʻui. Koeʻuhi ke fai ange muʻa haʻo lave, ko e fakatanga ko eni mo e fehiʻanekina, ko e konga nai ia ʻo e ofi ko eni hāʻele ʻangaua mai e ʻEiki, pe ko e fakaʻatā nai ʻe he ʻEiki, pe fili pē ia ʻoku ʻoho mai, tau lotu pē tautolu ʻo kapusi e fili ko ia ke ʻoua ʻe toe fakatanga mai. Pe ʻoku tau fononga fakataha pē mo e fakatanga pea mo e ngaahi faingataʻa ki he aʻu ki he mōmeniti ʻo e liuaki mai hāʻele ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō. Mālō ʻaupito Penisimani, ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo lave. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻosi mahino pē e folofola ko ē ʻo Mātiu. Mātiu 24 mo e 25. Talamai pē ʻe Sīsū ia, ʻe aʻu ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi, ofiofi ko ē ki heʻene hāʻele mai, ʻe lahi ʻaupito hoʻomou fakatanga ʻo aʻu ki hono tāmateʻi ʻo e kau Kalisitiane. ʻA ia ʻoku totonu pē ke tau ʻamanaki tautolu ko ē ʻoku hoko e ngaahi faingataʻa ko eni. Pea folofola pē ʻa Sīsū, ka ko hono sivi ʻe kimoutolu ʻo hangē ko ha koula. Kapau ʻoku sivi e koula, ko e meʻa matelie pē ia ʻe he afi. Naʻe fakatātā ʻe Sīsū, ʻe sivi pē ʻe kimoutolu, koeʻuhi ke toʻo ha toe meʻa pē ʻe lava ke fihia ai ʻetau moʻui kimuʻa heʻene toe hāʻele mai. Fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia. Pea ʻoku lave pē ki ai ʻa Paula ʻi he tohi ko ē ʻia ʻEfesō. ʻO tala mai ʻe Paula, fiemaʻu ʻa e taʻahine ko ē ʻoku teuteu ki he taʻane mo e Lami ke hā ngingila, pea ʻoua ʻe toe ʻi ai ha ʻila, pea ʻoua ʻe ngafeʻu. Penisimani, tā ʻoku hoko ʻa e ngaahi faingataʻa ia, pe ngaahi fakatanga ia ʻoku hoko ki heʻetau moʻui, ko hono sivi ʻetau tui, pea mo hono toe fakangingila ange ʻa e meʻa ʻoku tau fou ai. ʻOku ou tui pē, ʻosi ʻi ai pē ha niʻihi ʻoku nau ʻosi fanongo mai, ʻosi fononga kinautolu ʻi he faingataʻa ko ia, ʻi he fakatanga pea mo e siviʻi ʻenau tui. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku hā ko ē he tohi ko ē Fakahā, ko e vahe 16, ʻoku pehē ia ai, ko kinautolu ia ʻe toetuʻu, nautolu ko ē naʻe tāmateʻi ko ē, nautolu naʻa nau fou he mamahi lahi, ka nau ikuna ʻa e mamahi ko ia, ko nautolu ia ʻoku toetuʻu ʻi he toe hāʻele mai ko ē ʻa e ʻEiki. Ko e kakai naʻe ʻosi ʻoange pē kia nautolu ʻo fakatapui ʻenau moʻui, kapau te nau lavaʻi ʻa e ngaahi ʻahiʻahi pea mo e ngaahi faingataʻa ko eni, ko nautolu ia te nau tuʻu muʻa nautolu ʻi he tali ko ē ʻa e hāʻele mai ʻa e Lami. Penisimani, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ia ke fakatokangaʻi ʻe he kau Kalisitiane, kau Tonga kotoa pē, mo ha taha pē ʻoku fanongo mai ki heʻeta polokalama ko eni. Ko e toetuʻu ko ē ke fai fakamaau, ʻoku ua pē, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko kinautolu te nau toetuʻu nautolu ʻo kau ki he taʻane mo e Lami. ʻA ia ko kinautolu pē ʻoku ikuna. Nautolu naʻa nau kātaki mamahi. Nautolu naʻa nau fononga he tui. Nautolu ʻosi fai ʻe he ʻEiki honau fakahaohaoaʻi. Fakahaohaoaʻi ʻenau moʻui. Naʻa nau fononga, ʻa ia ko e fonongaʻanga ē, fononga ē he moʻui ko eni, Penisimani, ʻoku lahi e ngaahi faingataʻa ia, ē. Ka ko e lau e folofola, ko e nofo pē ʻa e ʻofa ki māmani, he ʻikai ke lava ia. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Lakisione, pea ko e vahe 2 veesi 15 ʻoku pehē, ʻOua te mou ʻofa ki māmani, ʻumaʻā e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he māmani. Ka ʻofa ʻe ha taha ki māmani, ʻoku ʻikai kiate ia ʻa e ʻofa ki he Tamai. He ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi māmani, ʻa e holi ʻa e kakano, mo e holi ʻa e mata, mo e ʻafungi ʻo e moʻui, ʻoku ʻikai mei he Tamai ia, ka ʻoku mei he māmani. Pea ʻoku fakaʻaʻau ke mole ʻa e māmani mo e holi ʻaʻana, ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne nofo maʻu ʻo taʻengata. Penisimani, ko ʻetau fili ia ʻatautolu. Tau fakakaukau, ʻi ai e fakakaukau ʻa e tokolahi ʻoku nau pehē ke nau tuʻumālie, ke lahi pē ʻenau paʻanga, pea ke nau ʻoua te nau fepaki nautolu mo ha faingataʻa. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ko ē ʻene teuteu, ke ma teuteu ko ē ki he hāʻele mai e ʻEiki, ʻoku tō kehe ia pea mei he fakakaukau ko ia. ʻOku ʻosi tala mai pē, ʻoua te ke ʻofa ki he māmani. Nautolu ko ē ʻofa mo nofo he māmani, mo tokanga ki he ngaahi meʻa pē ʻo e māmani, te nau feʻao ai pē kinautolu mo e ngaahi angahala ko eni ʻi he māmani. Te nau feʻao ai pē nautolu. Pea ʻikai ke nau siʻi aʻusia nautolu, ʻikai ke nau mateuteu nautolu ki he taimi ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki. ʻOku hangē ko ē naʻa ku lave atu ko ē ʻanenai, ʻoku ua pē faʻahinga Kalisitiane. Kalisitiane ʻoku mateuteu, mo e Kalisitiane ʻoku ʻikai ke mateuteu. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ʻa e toe lau pē ko ē naʻe Lakisione vahe 5, ko e veesi hono 18 mo e 19 ʻoku pehē ai, ʻOku tau lau ʻilo pē ʻilonga ʻa ia kuo fanauʻi mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne angahala. Kaekehe, ko ia ne fanauʻi mei he ʻOtua, ʻoku tauhi ia ʻe he meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku tauhi ia ʻe he ʻOtua, pea tauhi ia ʻe heʻene tui ko ē ki he ʻOtua. Kapau kuo fanauʻi foʻou ia mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke ala kiate ia ʻa e fili. ʻA ia ʻoku mahino ia, ko e faʻahinga ko ē fanauʻi foʻou, ka ʻoku ʻikai ke fakatapui ʻenau moʻui ke fakaongoongo ki he ʻEiki, ke lava pē fili ʻo ala ki ai. Hangē ko e hoko atu e veesi, ʻOku tau lau ʻilo, ko e tupu mei he ʻOtua ʻa kitautolu. Pea ko hono kotoa ʻo māmani ʻoku ʻi he nima ʻo e fili. Naʻa ku lave atu ʻanenai ʻe Penisimani, ko e tokolahi ʻoku nau pehē nautolu, ko e māmani ia ʻa e ʻOtua, ʻio naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Ka naʻe hia ʻa e ʻuluaki mātuʻa, naʻe foaki ʻe naua ʻa e tauhi ʻo māmani ki he tēvolo. Talu ai, pea mo e pule ʻa e tēvolo ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fakatuʻumālie Penisimani, ʻa ena ko ē ʻoku ou lau atu, nautolu kuo fanauʻi foʻou he ʻOtua, ʻoku tauhi he ʻOtua, pea pukepuke ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu ʻo kapau ʻoku nau fakaongoongo kiate ia. Pau ke nau fakaongoongo kiate ia, miniti kotoa pē. ʻIkai ke lava fili ʻo ala ki ai. Hangē ko e lave ʻanenai. Meʻa ni ko e ngaahi faingataʻa, ko e ngaahi faingataʻa pē ʻa e fili. ʻIo, ʻe ʻi ai e faingataʻa ʻa e fili. Ka ko e tokotaha ko ē ʻoku tauhi ʻe he ʻOtua mo pukepuke ʻe he ʻOtua, ʻikai ke lava fili ia ʻo fakaʻauha ʻene moʻui. Te ne ʻoange ʻe he ʻOtua ʻa e laumālie, kītaki, ʻoange ʻa e kātaki, pea te ne tokoniʻi ia ke ikuna ʻene fononga. ʻA ia, neongo pē ʻe ala ki ai e fili, ka ʻe hoko e ngaahi meʻa ko ē ko e fakangingila ʻo ʻene moʻui. Ko e ngaohi ia ke haohaoa. ʻO hangē ko ē ko e teuteu ʻa e taʻahine teu e mali, teu ki he taʻane. ʻOku pehē tofu pē ʻe fakangingila, ʻe ʻosi fakafaingamālie ʻe he ʻOtua ia ke fai e teuteu ko ia. Pea naʻa pea mo e ngaahi faingataʻa ko ia, ʻe tuʻu tafaʻaki pē ʻEiki ke tokoni, ke lele e tokotaha ko ia ʻo aʻu ki he tepi. Kuo mateuteu, koeʻuhi ko e hāʻele mai ʻa e ʻEiki. ʻA ia ko e lave ko ena, e fehuʻi ko ena ke fehuʻi mai Penisimani. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke tau fepaki tautolu mo e faingataʻa, ʻikai, hala ia. Te tau fepaki mo e faingataʻa. Ka ko e hā e meʻa ʻe fai ʻe ikuna? Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko ena ʻe ʻomi ʻe he ʻOtua. Te ne hanga ʻo tala kiate kitautolu. Te ne tala mai, ko e ʻalu atu pē ki ha feituʻu, tala mai, tokanga, ʻoku ʻi ai e fili ia ʻi heni. Tonu ke hanga ʻo kapusi. Te ke lava pē koe ʻo ikuna. He ko e huafa ʻo Sīsū, Penisimani. Ko ʻetau lotu pē ʻi he huafa ʻo Sīsū, ʻosi lava, ʻosi ilifia ʻa e tēvolo ia ke ne toe fai ʻe ia ha meʻa koeʻuhi tau kapusi tautolu ʻi he huafa ʻo Sīsū. ʻA ia ʻoku tau ʻosi maʻu kātoa tautolu ʻa e teunga tau, mafu tau, ke tau fononga ʻaki e tui, ka leo ko e hāʻele mai ʻEiki, ʻoku tau aʻusia e ikuna ko ia. Ko e peni ko e tali ia ki he fehuʻi ko ē ʻoku ke fai mai, ʻoku ikuna pē ʻo kapau pule kakato e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui, pea ʻikai ke ngata ai. Mateuteu. Tui e teunga, fononga he tui, pea ko e heletā ko ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ne lavaʻi kakato ʻa e fili, ʻa e tēvolo, ʻa māmani, pea mo e angahala. Kae lava ke tau fononga he tui ʻo aʻusia ʻa e hāʻele mai ʻEiki, ʻoku tau tuʻu mo e lau, tau kau ʻi he taʻane ʻa e Lami. Mālō ʻaupito Faifekau, koeʻuhi pē ko ʻetau taimi, ko e faingamālie ko eni, fakaʻamu pē Faifekau Toketā Meleʻana Puloka ke fai ange muʻa haʻo fakalotolahi, pea mo tataki ai pē mo ha niʻihi ʻoku nau meʻa mai he polokalama ni. Kuo ʻosi tali pē ʻe ia ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻosi hoko pē ia ko e Kalisitiane, maʻu lotu, fai e ngaahi fatongia mo e ngaahi ouau kotoa e lotu, ka kuo hili ange ko ia ʻa e mau fanongo ʻi he polokalama ʻo e pongipongi ni, pea mo e fakatokanga ʻoku ke ʻomi pea mei he folofola. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau toe fehuʻia pe ko e hā nai e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻenau mateuteu ki he hoko mai ko eni e ʻEiki, hangē ko ia ko e meʻa ʻoku ke meaʻaki, ko e māʻoniʻoni pē ia ʻe hū ki hēvani. ʻA ia, kapau leva ko ia, ko e māʻoniʻoni pē ʻe ʻalu ki hēvani, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai e tokolahi te nau fehuʻia ʻenau moʻui fakalaumālie. Ko e tali foki ʻe fai ʻe he tokolahi, kei tō mohumu pē. Fēfē moʻui fakalaumālie, kei tō mohumu pē. Kei tō nounou pē. Ka ʻoku ou fakaʻamu he houa ko eni, ke fakamāʻopoʻopo atu pē ʻetau polokalama, te fai pē haʻo tapou, fakalotolahi fakaʻosi, ki he kakai ʻo e fonua, ki he mateuteu ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Tā ko ē ʻoku lava pē ia ke te fai ʻe kita ngaahi ouau kotoa, pea te malanga, pea te faifekau, pea te tāupoʻou, pea te hā ngaahi fatongia kehekehe te te lava kita fai mo e ngaahi ngāue lelei, ka ʻo kapau ʻoku ʻikai ke māʻoniʻoni ʻete moʻui, kapau ʻoku ʻikai ke te fakaongo fakaminiti kita ki he ʻEiki, te te ʻalu kita fai meʻa kehe. Pea ʻoku ou tui ko e kau ia he poini mahuʻinga ke fakatokangaʻi ʻe he kakai ʻo e fonua, ʻe aʻu ko ē ki he kuonga fakaʻosi, ʻe ʻikai ke ʻeke mai ia ko e hā ʻa e ngāue ko ia naʻa ke fai, ka ko e hā e ngāue ʻa e ʻEiki naʻa ne tala atu ke ke fai, pea ke fai. ʻA ia ʻoku ou tui, ʻo kapau leva ko e tuʻunga ko ia, ʻoku tuʻu ia he tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻa ʻetau fononga ko eni faka-Kalisitiane, tokolahi. Koeʻuhi kapau ʻoku ʻikai ke te ʻalu kita fai e meʻa ko ē naʻe ui kita ʻe he ʻEiki ke te fai, ka te ʻalu kita fai e meʻa ʻoku te sio ʻe sai, pe maʻu ha tokahaʻu, pe ʻe lelei ke sio ʻa e siasi, pea mo e fonua, pea mo hoto fāmili, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia. ʻIkai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē Faifekau ke fai pē ha fakalotolahi, pea mo aofangatuku ki ai pē ha lotu koeʻuhi ko e fonua, mo kinautolu kotoa ʻoku nau meʻa mai, ke mateuteu ke fai ʻa e hiki ʻi he ʻaho ni pē. ʻIo. Hiki he ʻaho ni pē ko e hiki mei he angahala ki he māʻoniʻoni, hiki mei he tēvolo, mo e puleʻanga ʻo e tēvolo ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea ke ʻai homau teunga tau, ʻa e tatatau ʻo e fakamoʻui, kofutau ʻo e māʻoniʻoni, leta ʻo e faimoʻoni, sū ʻo e kosipeli fakamelino, toʻo pea mo e pā ʻo e tui mo e heletā ko e folofola. Pea ʻikai ngata ai, ka ke fakapapauʻi foki ʻa e moʻui ʻoku fakaongo fakaminiti ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi fehuʻi pē ia pea mo e faingamālie ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito Penisimani. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakalotolahi atu, telia naʻa fakakaukau tā ko e fuʻu moʻui ko eni ʻoku taʻemalava ia. Hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai, pea ʻoku ou tui ko e kau Kalisitiane tokolahi ʻoku nau ʻosi maheni pē pea mo e talanoa ko ē kia ʻĒpalahame. Naʻe talamai ko ʻene tui, naʻe lau ia ko ʻene māʻoniʻoni. ʻA ia ko e foʻi tui ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke tau fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama. Ko e tui ko eni, māʻoniʻoni, ko e tui ia ko ē ʻoku lava ai hato fanauʻi foʻou. Pea ko e tui ko ē fanauʻi foʻou, ʻa ia ko ē ke aʻusia e māʻoniʻoni, Penisimani. Ko e kiʻi fakamatala nounou ko ē ʻoku ou fakaʻamu au ke fakamahinoʻi. Ko e tui malava ʻe he ʻOtua ʻa e moʻui, ʻa e fakamāʻoniʻoniʻi ʻete moʻui. Pea ko e malava ko ia, ko e meʻa ʻoku tau fai, ko e fakaongoongo mo talangofua. Ko e moʻui māʻoniʻoni, ko e moʻui ʻoku talangofua kakato ki he ʻEiki, ka ʻoku ʻikai ke fai ʻaki hoto ivi, pea mo ʻete malava. Ko ʻete fai ke fakaongoongo ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻene tala mai pē meʻa, ko ia ia ʻoku te hanga fai. Penisimani, ʻoku ou tui ko e sīpinga lelei taha pē, ko Sīsū. Talamai ko ia, ko au mo e Tamai, ma taha pē. ʻOku ou tui ko e māʻoniʻoni, ko e taha moʻoni mo e Laumālie ʻo e ʻEiki, ko Sīsū Kalaisi. Pea neongo ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ngali faingataʻa, ka kapau te te tui ʻoku ʻi ai e ivi mo e mafai ʻo e ʻOtua te ne lava ʻe ia. He ko e ʻuhinga naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ke hoko mai ʻi he tatau ko ē ʻo e tangata. Ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e meʻa kotoa pē naʻe malava ʻe Sīsū. Pea ne ʻomi mo hono Laumālie Māʻoniʻoni ke fakateunga ʻaki mo fakamālohi ʻaki kitautolu mo tataki kitautolu, naʻa ne talamai te mou maʻu e mālohi. ʻOku lava e meʻa kotoa pē ʻe tuʻutuʻuni mo finangalo mai ki ai e ʻOtua. Neongo ʻi he kamata te tau tō mo humu. Ka ʻoku malava ia. Ko e tui ʻoku lau ai ʻetau māʻoniʻoni. Ko e tui ki he ʻAlo ko ē ʻo e ʻOtua, pea mo ʻene hoko mai ke fakamolemole ʻetau angahala. ʻA ia ʻoku ou fakafetaʻi au Penisimani. ʻA kotoa pē ko ʻeku ʻā pē ko ʻeku fakafetaʻi atu Sīsū ko e tokotaha māʻoniʻoni au. Koeʻuhi ko koe ʻoku ke fai e māʻoniʻoni heʻeku moʻui pea ʻoku ou tui ki ai. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku te fononga ikuna mo koe ʻi he tui. Pea u fakaongoongo ai pē. Kapau te ke fai mai pē ʻoku ʻikai ke u toe humu, ʻoku ou humu. Tō nounou hoku loto, ʻeku faʻa faʻiteliha. Penisimani, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino e meʻa ko eni. Ko e fakavaivai, moʻui fakavaivai ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e kī ia ki he talangofua. Te fakavaivai, haʻu ha meʻa ʻoku mālohi, haʻu ha meʻa ʻoku ʻikai ke tangi ki ai, kiʻi taimi pē ʻo kiʻi fakaongoongo. Ko e hā e meʻa ʻa e Laumālie ʻoku tala mai, pea pau pē ke te ikuna kita ia. Pau pē ke te ikuna. Ko ʻeku fakaʻamu pē ke fai e lotu ko eni maʻa kimoutolu kotoa pē, mou pehē ke toe fakapapauʻi ange ʻa e mateuteu, ʻa e tui ko ena ʻoku ke fononga ai, pea mateuteu mo au mo e tui ko ena ʻoku ou fononga ai, pea pehē ki he faifekau. Ke fakapapauʻi muʻa ʻoku fai kovinānite. Ko e tali ʻo Sīsū, ko e kovinānite. Hangē pē ha ongo meʻa ʻoku na mali. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe hū he vahaʻa. Ko e tauhi totonu kia Sīsū Kalaisi, ko e fakatapui e moʻui. Sīsū, ko koe ʻoku ke tuʻutuʻuni ki heʻeku moʻui. Ke pule aofangatuku ki heʻeku moʻui. Tokoniʻi au ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni ke u fononga he tui ko ia, pea u fononga he ikuna ko ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e ke fai ʻetau lotu. ʻEiki Sīsū, ʻoku ou fakafetaʻi lahi atu. Naʻa ke pekia, ʻosi lava ʻo fakamolemole ʻa e angahala kotoa pē kuo u fononga mai ai, talu ʻeku hoko ki he māmani ʻo aʻu mai ki he momeniti ko eni. Ko ʻeku tui ki he feilaulau naʻa ke fai ʻi he kolosi, ko e taʻataʻa Ne lava fakamaʻa ʻeku angahala kotoa pē, pea ʻoku ou fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke toe fakapapauʻi, ʻoku ʻikai ko ʻeku tui pē, ka ʻoku ou fakaʻatā ʻeku moʻui. Fakaʻatā atu ke ke hoko koe ko e pule pea mo e fai tuʻutuʻuni ki heʻeku moʻui. ʻO hangē ko ha fai kovinānite ʻa e fefine mo e tangata, ʻe ʻikai ke toe hū ha meʻa ʻi heʻena moʻui taʻe te na feongoongoi. ʻOtua, ʻoku pehē, Sīsū, ʻeku foaki atu ʻeku moʻui. Ko koe pea mo au, te u fakaongoongo kakato kiate koe. Pea te ke ʻomi ʻe koe ʻa e loto tui, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku mālohi, pea mo mafai, pea ke ne lava ʻe ia ke u fai ʻa e fononga ʻi he tui, kae ʻoua ke toe hoko mai. ʻOku ou fakafetaʻi atu, ko e moʻui ko eni ʻoku ou luva atu ʻi he ʻaho ni, ko e luva atu ia kiate koe. Ko koe kuo ke ʻosi ikuna koe ʻa māmani. Pea ʻe ikuna māmani mo hoʻo ʻAfio heʻeku moʻui, kuo u ikuna noa ʻa māmani. Pea te u fononga ʻi he tui ko ia, kae ʻoua kuo u aʻusia ʻa hoʻo hāʻele mai. ʻOku ou talitali atu ke ke ʻave au ki he moʻui ʻoku ʻikai toe ngata, pea u hao ai pea mei he tautea ʻo e ano afi pea mo heli. Pea ʻoku ou fakafetaʻi atu Sīsū ʻi he ʻaho ni, kuo u hiki mei he māmani ko eni, mo e pule ʻa e māmani ko eni, pule ʻa e kakano, mo e fakatauele ʻa e tēvolo. Foaki kakato atu ʻeku moʻui Sīsū, pule koe heʻeku moʻui. He ko hoʻo pule heʻeku moʻui, ko ʻeku maʻu ia ʻa e meʻa kakato ke u fononga ʻi he tui, kae ʻoua kuo ke toe hāʻele mai. Ko e lotu ia ʻoku ou fai, pea mo e tui, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻEiki pea mo hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Houʻeiki mo e kāinga, moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ʻo e pongipongi ko eni. Ko e kamata eni ʻo ha ngaahi polokalama, ʻa ia ʻe hokohoko atu ʻamui ange, ke hokohoko atu ʻi he kaveinga ko ia, ke teuteuʻi ʻo Tonga, pea mo māmani kātoa, ke toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ke fakahoko atu, ʻoku ʻi ai pē pea mo e kiʻi tohi kuo ʻosi teuteu ʻe he lotu hūfia ko ia ʻa e fonua, ke ngāueʻaki ke tokoni, fakahingoa pē kuo ke mateuteu, ʻe lava pē ke mou fakafetuʻutaki mai, ʻiate kimoutolu ko ia ʻoku mou fiemaʻu ʻa e tohi ko eni, pea fai leva ʻa e upload mo ia. ʻE upload atu pē pea mo ia ʻi he peesi ko eni, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko eni, ʻa ia ko e peesi ʻoku fakahingoa pē kuo ke mateuteu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai ʻa e fakaʻamu, moutolu ʻoku mou fiemaʻu ke maʻu ʻa e tohi ko eni, ʻe upload atu pē, pea ʻoku ʻatā pē ia ki ha taha ʻi ha faʻahinga siasi pē ʻoku ke kau ki ai, pe ko e kautaha lotu ʻoku ke kau ki ai, ke mou ngāueʻaki ʻa e tohi ko eni, pea mo e ngaahi fakaikiiki, ngaahi potu folofola, ʻi he fakaʻamu ko ē ke tataki kitautolu ke tau mātuʻaki mateuteu fakalaumālie. Ko ia ko e ʻaho ko eni, ʻoku ou tui ko e fakamanatu lelei ia ʻa e Tuku Fonua ki Langi, ʻa e polokalama ko ia ʻoku fakahoko atu he pongipongi ni, ko e mateuteu ʻa e Tonga. Kuo fai ʻe Tupou ʻUluaki ia pea mo e hisitōlia mo Tonga ʻi he kuohili ʻa e kovinānite mo e tuku fonua naʻe fai ki langi. Toe eni kitautolu ʻa e toʻu tangata ko eni, ke toe fai fakafoʻituitui ʻa ʻetau tuku fonua, ko e fakapapauʻi ʻoku tau mateuteu ki he toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau fakamonūʻia atu kiate kimoutolu kotoa pē, mo e ʻaho ngāue ko eni, mo e ngaahi fatongia kehekehe. Fē pē ʻa e taimi te ke maʻu ke meʻa mai ai ki he vitiō ko eni, pe ko e fakamafola ko eni, ʻo fakatauange pē naʻe ongo lelei atu, pea aʻu lelei atu hono fekau fakalaumālie ki he ngaahi loto fale kotoa pē ʻi he ʻotu Tonga ni. Mau fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, ko au Penisimani ʻAkaʻula Tonga, pehē foki ki he faifekau Toketā Meleʻana Puloka. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā pea mo e ʻEiki. Tuʻa ʻofa atu.